Halo guys, kembali lagi bersama saya Hans. Di video kali ini saya kedatangan sebuah paket yang sudah saya pesan guys. Nah, paket yang ini adalah paket mystery box seharga Rp500.000 guys. Wow, Sombong amat. kelihatan guys. Oke, jadi kira-kira apa ya isi hadiah mystery box seharga Rp500.000 ini? Sebelum menonton jangan lupa di subscribe dulu ya guys. Oke, dan akan saya kasih tahu juga hadiah dari mystery box ini akan saya giveaway untuk kalian semua ya guys. Caranya nanti di akhir video seperti biasa akan saya kasih tahu guys. Oke, langsung saja kita buka mystery box seharga Rp500.000 ini guys. Oke, langsung saja ya guys, kita buka mystery box seharga Rp500.000. Oke, seperti biasa di dalamnya tetap dibungkusan kado ya guys, karena pemesanan saya tetap sama satu orang juga, yang kayak yang kemarin 1 juta ya guys. Dan ini saya pilihnya itu yang 15.000. Kira-kira hadiah apa ya kali ini? Apakah akan lebih bagus lagi? Kita lihat ya guys. Sudah kelihatan? Oh no. Belum dibuka sudah jatuh guys. Oke. Satu guys. Oke, mari kita susun dulu. Ada yang, wah kali ini hadiahnya lumayan besar juga. Kira-kira apa ya? Penasaran jadinya. Oke guys, kelihatan? Nah, biasa stay dulu kameranya. Oke, mystery box 15.000 yang kali ini total yang di kado ini ada berapa ya? Kira-kira ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi total yang di mystery box 15.000 ini guys, totalnya ada 9 kado ya guys. Jadi langsung saja kita buka tanpa panjang lebar ya guys. Oke, kita buka yang ini dulu ya. Udah kelihatan guys. Dia menutupinya itu tidak full guys, jadi udah tidak penasaran lagi, langsung kelihatan hadiahnya itu adalah boneka kecil guys. Kelihatan bonekanya. Oke, kita lanjut lagi di kado kedua ya guys. Coba kita buka yang tipis dulu guys. Kira apa ya? Oke, di kado kedua saya mendapatkan sebuah casing HP guys. Ini dia untuk casing iPhone guys ya, jadi bisa dipakai untuk iPhone 7 atau iPhone 8 mungkin ya guys ya. Bagi yang ngerti bisa komen ini casingnya bisa untuk iPhone apa ya, supaya yang nanti yang mau bisa tahu juga kan kira-kira ini casingnya cocok nggak untuk HP kalian gitu. Oke, kita lanjut lagi di hadiah ketiga ya guys. Nah, di hadiah ketiga langsung saja buka yang besar dulu. Wah, apa ini guys? Wow, jangan-jangan dapat channel. Coba kita buka ya guys ya. Ini bro, kelihatan guys, merek channel ini ada dapat 2 parfum sama 1 lipstick. Coba kita buka lihat ya guys. Sombong amat. Dapat lipstick. Oke, satunya lagi ini apa ya?
Coba kita buka, lihat dulu ya. Apa ini? Tidak tahu guys, ini untuk apa punya. Yang tahu tinggal di komen aja, yang mau juga tinggal di komen aja ya. Kalau yang ini pena ya, kita buka ya guys. Susah juga sih ya, kata. Oke, tak. Oke, kelihatan channel ini, ada bulu-bulunya juga ya guys. Jadi saya tidak tahu cara pakainya untuk gimana. Mungkin yang cewek lah ya, yang paling tahu ini fungsinya untuk apa. Kalau yang kalian mau cukup komen aja channel ya, aksesoris channel atau gimana lah ya. Yang kalian mau tinggal komen aja, akan saya undi, pemenangnya akan saya umumkan setelah 1 minggu video ini tayang ya guys. Oke, coba saya buka yang ini lagi. Oke, dapat makeup lagi. Kali ini makeupnya cuman model gini ya guys. Oh, ada lagi ya, ada cerminnya juga guys di belakangnya, dan ada ini juga. Oke, sapu kecil. Oke, lanjut lagi di kotak kado selanjutnya atau kado selanjutnya atau mystery box selanjutnya, banyak lah. Oke, kali ini dapat tripod kamera ya guys, yang berukuran kecil segini besarnya, bisa kelihatan. Wah, mantap. Oke, kita lanjut lagi. Jadi ini mystery box ini kebanyakan dia campur-campur ya guys. Ada kelengkapan handphone atau komputer atau aksesoris cewek kayak makeup, lipstick, segalanya lah ya guys. Oke, ini saya mendapatkan sebuah flash disk 32 GB merek Kingston. Kelihatan guys, mantap. Kita lanjut lagi yang kotak seperti ini ya guys. Dapat headset lagi, kita lihat ya. Ini kali ini saya dapatnya headset yang merek Kontion. Oh, mantap juga guys. Headset kali ini yang Bluetooth ya guys, yang udah nggak pakai kabel lagi, yang saya dapat kali ini. Ini headset merek Kontion, kayak model-model gaming juga ya guys, tapi dia pakai Bluetooth. Nah, ini dia juga ada kasih kabel, mungkin bisa jadi ini kabel casnya ya guys. Nah, lanjut lagi. Apa ini? Oh, dapat stick guys. Oh, ternyata ini stick USB ya guys. Jadi stick ini dia untuk komputer, bukan untuk stick PS ya guys. Jadi dia ini ada colokan USB-nya juga guys. Cuma colokan USB ya. Mantap. Kita lanjut lagi. Ini yang terakhir ya guys. Kira-kira apa sih kotak kado yang terakhir kali ini? Mari kita buka. Yang terakhir dapat mouse ya guys, mouse gaming lumayan bagus juga, ada logo lampunya juga sih. Coba kita buka ya guys, yang penasaran. Wah, keren guys, mouse gaming. Kelihatan guys, kalau yang ini dicolokin di sininya ada lampu ya guys, sesuai yang ada di gambar ini. Mantap. Hadiah mystery box 500.000 kali ini lumayan bagus juga hadiahnya guys. Oke, sekian video dari saya. Menurut kalian pengen hadiah
Ini kan semuanya kan akan saya giveaway. Kira-kira kalian mau yang mana? Cukup komen. Cukup satu orang, cuma satu aja ya guys. Kalau kalian mau mouse, kalian cukup komen aja di bawah video ini. Dan jangan lupa like video ini, share video ini, dan yang belum subscribe ingat di subscribe ya guys. Oke, cuma gitu aja. Cukup komen apa yang kalian mau, dan akan saya umumkan setelah video ini, setelah 1 minggu video ini tayang ya guys. Oke, sekian, mohon maaf kalau apabila saya ada salah ngomong, dan jangan lupa di subscribe ya guys. Thank you guys.